Ia. Faafetai ai ko. Ia, ka foi aku ia lenei itu ae leaga lea faatoa e malaga mai Samoa te au. Ma se unga foi ua leva ke le i tatou polokalame ae faafetai o lea ua maua lea avanoa e. Ia, viia le Alii. Ia, e sao ai le isi ou uncle na, o le matou faalavelave sa fai e tofu atu loa lou uncle na i totonu, fai mai lou uncle, malo le soifua fekeekee i lenei afiafi. Ioe ua kiikii laloma ina ua atoa ia atoa kino o le vaatauti. Ia, viia le Alii, tatou talamea faasolo, leaga e vave foi le tatou taimi. Ia, malo le faataugalu, malo foi le faataumatagi i lenei aso. Ia, aua o lea ua maea ona utu sagisagi le vai o le tautai alii. Ia, ina ua ae foi i fanua ona faiva e pei ona i ai lana atu na faatautuli. Ia, ua faaifo foi ia alii seu o le alii mau o le vaosa, ia, ina ua maea ona seu le toaga o le taeao. Malo le onosai, malo le lavapapale i tiute ma faiva i lenei aso. Malo le faataumamate ma le soatau e pei o le talitali, ia, a le tama na gauolusaa ai Satuala. Viia le Alii. Tatou toe feiloai i lenei afiafi i le soifua ma le lagi e mama. Ia, ua vaeseuga foi, ia, e le i toe feiloai. Ia, ia, o Samoa lava ia e ao ona oo i ai se faatalofa. Samoa o le vao e autalugata. Ia, aua e o ona paia ma ona mamalu e mai lava i le faavavau e oo lava i le gataaga. Ia, aua le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, ia, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, e gage foi, ia, o Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua, Launiu na Saelua, Kama le Manuatele, Tootoo o le Faleula. Ia, o le maoka lena o Samoa e fai mai o le maoka e moe li'ili'i. Ia, aua le latou tausiga aua tama ma aiga, ia, o aiga foi ma latou tama. Ia, faatalofa lea, ia, i le talasa o le talalelei, ia, o i latou o lo o faanonomanu i le ao ma le po, faatulivaegau, ia, ina ia to ni manu, ia, aua Samoa ma lana fitaituga i ai, tiute ma faiva o lea aso ma lea aso. Ia, lau polokalame foi nei o le Vaofilifili i lona toe faaauauina, ia, alo maia, o le a tatou faasoa, ia, talosaga atu i le ava ma le faaaloalo, ia, faasoa faatamalii. Tonu lava tagata i ona manatu, ia, ae mau eseese foi le atunuu. Ia, le mea lea, alo maia Samoa, ia, o le a lava se mea o le a oo i ai suaga o lenei afiafi, ia, faina ma ai, ia, aua le tatou polokalame i le agai i le lumanai. Ia, faatalofa laia lea i e toeaina matutua, ia, i lau fetalaiga i le Toetagata le Tuiatua Vaipuaa, ia, aemaise foi o Saleaula, lau fetalaiga Lofupo, ia, ma le igoa matua ia Tuipea, lea ua maea ona taina lona laei, ia, ua atoa ona faiva aua Samoa. Ia, viia le Alii, malo le soifua manuia. Talofa. Malo le fetalai. Malo, fetalai. Ciao. Malo, o lava ua. Ligoligoligo lou fofoga faatoa matou toe faalogo lea ua ua laau o le vao. Tatou toe feiloai i le lagi e mama ma le soifua maua. Malo lava le tauatai. Ia le Alii. Lea ua toe tau faamasani atu i le tou tau i nei. Ua masani foi le pau ia i Samoa, tulou le faafofoga a le atunuu i le vevela. Ia, lea ua sau nei e pei na ona agiagi ma o sina savili foi gale, ia, amata ona pulupulu le afi. Ae mo lelei lava lau fetalaiga ka e alu ae paepae ana ua e sau e. Ia le alii, na e maua lava le malosi e ke o koina. Ioe. Malo le faamalosi mai le tatou polokalame i lenei afiafi. Oh. Kai o lea ua tatou feiloai i luma o nuu ae le o tua nuu. Soifua manuia ia te outou toeaiina. Ia, o si a matou foi pitonuu i Melepone, ia o lo o maua lava le malosi mai le Alii e faatino ai tiute ma feau, ia aemaise o le tatou polokalame i lea vaiaso ma lea vaiaso. O le na o maua ma le tama matua ia Vaipuaa sa i le polokalame o le vaiaso talu ai, sa fai si tau faaletonu o le tatou fesootaiga. Ia. Ia, ae uma ae lea ua amata le polokalame i le afa o le afa o le 6 i nei, a o le afa o le 8 i ina. Ei. Ia, ae e lua nai upu, e lua nai upu sa talanoa mai ai se tasi foi o kamali'i o le atunuu o le ua galo ia te au pe na faasoa ai le toeaina i le vaiaso lea na tea nei, ae se toe avatu pea Vaipoa, ua malu le olafa ma le olaniu. Ia ma le upu lea o le tefa le tauala. Ia, ae le i oo atu le tatou polokalame i nisi o na atu faapena. Ia, ae tala mai ai le tofa foi ia faautautaga foi i le tatou polokalame i se taimi. Ia, aemaise foi o le faafofoga mai o le atunuu, leaga sa laitiiti le taimi o le vaiaso lea na tea nei, laitiiti foi le taimi sa tala ai le laina i le vaiaso na tea nei. Ia, o lea ua atoa le tatou auvaa, ia, atonu e fesoasoani mai foi le tatou polokalame i upu ia e lua, ua malu le olafa ma le oloniu, ia ma le upu lea o le tefa le tauala. Ia, ae talu ai leaga o lea e tele i lua polokalame i le vaiaso lea na tea nei, pe i ai ni nai o lua sauniuniga foi mo lenei vaiaso, aemaise foi le tama matua ia Vaipoa. Malo. Ia, e i ai nai upu ia na ou manatu foi e tapena mo le tatou polokalame. Lei. Upu muamua, o le ano e tafia. O le ano e tafia. Ia, ou te le iloa po o pe le o manino lelei pe avatu lava ma faamatala atu pe taatia pea i le faasoa a le atunuu. A o le ano e na ona faamatali foi lea, o le ano e faapea le mau o le peni tusi po o le fasimalala foi lea a le tufuga ta tatau, e kosi ai le laina muamua lava o le patua o le vaa e fua i ai lana galuega. Ia, o lea ou te manatua, pei o tufuga i aso nei ua tele ina faaaoga le peni foi lea palagi e tama foi lea na ona kosi lava ma e tago toe tape ese. Ae pei o le mea tonu lena e uiga i ai le ano e tafia. O le fasimalala a le tufuga e maka ai lana laina muamua. Ia, ou te manatua le taimi lena na ou alu ai, na ou alu atu faapea mai loa Iesua, ia, nofo mai i ou luma, faasao lelei lau nofo e te nofo masani ai, ma mamalu ai lau nofo. Ia, ona nofo loa lea i luga. Ou faalogo atu, o le mea muamua lena na ou faalogo atu ua tootoo i lou patua, o le tootooga o le laina a le tufuga. Na amata ai lava i ina na ou faalogo atu foi lele, pe a ou fai atu ea tuuaia ia manu o lea e le i tu le au, a ua faalogo atu lava i le taimi lena ua oso ane lava lou vaalisi. Ia, ana uma loa lea, fai mai la o le kosi lena e mafai ona tape, ae tau ina taiala ai le tilotilo a le tufuga. A faapea e silasila atu le tufuga e le o taoto lelei, pe maulalo pe maualuga, ona toe tape lea, ae toe kosi. O le mea la lena e taua o le ano e tafia. O le isi upu, ua suluia le pani. Ua suluia le pani. O le pani e faapea o le maugu. O le maugu foi lea e fagota ai le i'a foi lea o le malolo. Ia, o le i'a lele e faapea na o le pogisa. A suluia loa la le maugu, ia ua tupu ua le ua sili tapega i uka le vaa e le toe aai le i'a. O le isi upu ua tetea le lupe ma le upega. Ia, o le upu lava ia o lena e masani ona faaaoga ma e tatou te iloa, o le upu e mafua mai i le seugalupe. E i ai loa le taimi e a uma ona pue le lupe ua aveese mai loa le lupe ma totonu o le upega, faigofie lava. O le taimi lena ua tetea le lupe ma le upega. Ia, o lena lava e faaaoga tatou te faalogo lava i ai e faaaoga. Ia, ua se vaa e lalago, upu mulimuli lena, ua se vaa e lalago. Ia, e faauiga i se tofa ua taoto lelei ma se faiganuu lelei. E a foi e faauiga i ai le taoto o le vaa ua lago lelei, o lona uiga ua taoto lelei i ona taotoga fita, ia, ma lago lelei, o lona uiga ua sologa lelei mea uma. Ia, e pei ona ona faapuupuu atu faapena o nai upu na e fa, ua ou avatua e a foi e fai ma ou sao lenei afiafi i le tatou mataupu. Manuia le faasoa. O te o le upu mulimuli, o le a foi le upu mulimuli faamolemole? Ua se vaa e lalago. Se vaa e lalago. Faafetai. Ia, faafofoga mai foi le atunuu, o le upu muamua, ia, o le ago e tafia. E le o faamatali mai, faamatala mai e tofa le matua le upu lea. Ua suluia le pani, ua tetea le lupe ma le upega, ua se vaa e lalago. Malo faafetai. Ia, lafo atu ia le tatou auvaa e. Oho. Polokalame. Lau fetalai. Ua faalogologo atu ua tele tatou upu i lenei afiafi. A le toafa tatou. Ia. Avatu na o ai upu ia e lua. Ia. Ia. O le uto e taifolau. Ia. Ma le aua le teea le uluga. O le uto e taifolau, ia, ma le aua le teea le uluga. Ia, ou te iloa e malamalama ai foi Samoa i ia upu. Ia, ae le fai ai finagalo o le atunuu, ia, o sou vaivaiga, ia, e pei o le upega foi e ave i ai. E uto foi lea lea e faaupeupeaga i luga le upega. Ia, na e faa fai mai toeaiina o le uto na e taifolau. Ia, a o le tee le uluga, ia, lea na mafua mai le tala foi lea ia Tupua Fuiavailili ina ua vaetama mai o i Salagi ma Alofisula. Ia, la e lua foi mau e faapea le tala e tee le uluga e le aiga Sa Tuala, ia, aemaise o suli foi o ai foi, o le aiga tupu lea ina ua taumavae mai le tamaloa e vaetama mai le tama o Tupua. Ia, o le tee la o le uluga, o le faatuiese foi lea i se mea ua tasi ai le finagalo o le tupu. Ia, o si au faamataliga i lenei afiafi i le ava tele ma le faaaloalo. Malo faafetai. Mamoe ia Vaipua. Ua tele tatou. Ia, ae faafetai lava, malo foi tapena ma. Ae ia upu ia e lua o le sama i tualagi. Sama i tualagi. Ia, ma le upu lea o le atu matagi. Atu matagi. Ia, ma se alagaupu le tasi. Ua taia i le tafao, ua taia i le vaai, ua taia i le faalogo. E o faatasi upu ia, upu ia e tolu. Ua taia i le tafao, ua taia i le vaai, ua taia foi i le faalogo. Ia, o nai upu ia e fesoasoani i tatou polokalame i lenei foi afiafi. Pe na tatou i ai i lenei afiafi. Malo. Aia, e upu e moi ai tele ae pe laiti lava nai upu ae ae foi tele ae e fai mai ai le faasoa a le atunuu. Taia i le tafao, taia i le vaai, taia i le faalogo. Ia, e lua nai au upu, o upu a foi e pei a upu ia o na mai, o le upu muamua e tupu mea avea, lona lua e faati foe mo le ae. Pei e o le upu lea e mafua o se mea foi lele e maua lava le manuia, maua lava mea i aao o le tagata e alofa ma loto foai. E tupu lava mea avea. E o le upu lea o le faatili foe mo le ae. Pei e tai foliga mai e faapea le uiga e faapelepele mea uma mo le toe foi. Faatili foe mo le ae. Ia lelei lava le fai ma faamalamalama atu aua e i ai le mau o le tatou atunuu e mau eseese ma taofi eseese le atunuu, mai foi le finagalo o le atunuu po o se a, se a so latou finagalo, ia, ua tele tatou upu. Malo. Ia, ma upu ia e lua ia na avatu muamua faamolemole ua malu le olofa ma le oloniu, tefa le tauala. Ia o tatou upu lea na aumai e tofa le matua ia Tuipea. O le ano e tafia, ua suluia le pani, ua tetea le lupe ma le upega, ua se vaa e lalago. Ia, o isi upu na, o le uto e tai folau, aua le tee le uluga, o le sama i tualagi, o le atu matagi, uia na aumai e le tama matua, tai e le tafao, tai e le vaai, tai e le faalogo. Ia ma upu ia e lua na ou avatua, e tupu mea avea, ia ma le faatili foe mo le ae. Ia, o le tatou polokalame ngā mo lenei afiafi. Malo. Ke ua i ai se isi e fia fetalai i le tatou nisi o mea e fia faamalamalama. E manaia foi le tuu o le avanoa i le atunuu ma Malie. maua maua sia avanoa. Ia. Pei e maia lea Alofapo. E. Tuu atu le avanoa i le atunuu a leai ai se isi e vili mai, ia tatou faasoa agai i ai, tatou faalautele atua tatou mataupu. Ia. Ia lea ua faafofoga mai Samoa i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, o lea ua o le a tala atu le tatou laina ma le faaaloalo i le afioga ia Taito, ia, aua le tala mai foi o le tofa ma le faautautaga o le tatou atunuu i le tatou polokalame upu ua uma maea ona folasia atu i lumamea. Fia fesili atu lava i le igoa matua. Ia. Ona o lea ou te vaai atu, ua 66 tausaga o le soifua o le igoa matua. A lea ua toe laei i le laei o Samoa. E pei e, o se lekoti lenei ituaiga tausaga ua oo i ai, e pei e tau faamata'u le toeaina i le mea lea ou te vaai atu ai. A o a foi la ni ona lagona ina ua maea le galuega. A o tatou talitali ai foi i le si tatou valaau. Agaia. Aua e, o mea ia, e le ula ia se isi. E i ai lava le au pea mumutu la e tele i o i matou foi nuu. Kavana na ona pa le au muamua foi na le osolo. Ae ou te fai atu e maeu le malosi foi o le afioga i le igoa matua ia Tuipea foi i le talitaliga o le o le maigi o le au. Ia, malo lava le taliau Tuipea. Malo. Leaga o se moemitiga na sa e miki ai ina ia i ai sou laei i lenei taimi. Ia, faafetai. Pe a faapea ua outou fesiligia le itu lea, o le mea muamua se ao faafetai lava ma Vaipuaa ma Lofipo, faafofoga foi le atunuu. O lou manao, mea muamua lena, ua leva ona ou moemiti i ai. Na ou matai loa, e le i ai lava so'u, e i ai foi isi au mea sa fai, ae le i ai so'u mafaufau. Ae na ou matai loa, ou tilotilo atu lava i le finagalo o lou aiga i lea taimi, i lea taimi, ia ma ou tilotilo loa i ai. O lou matai, o le matai faiupu o le matou aiga ma le matou nuu. Suafa Tuipea. Ia, ua ou nanau lava la i ai ou faapea, a, pei e talanoa ai tagata, ae o le lagona moni lena sa ia te au, pei o le a, e atoa pe a i ai se mea lea. Ia, o lou manao lena. Ae faatauvaa ia o le mea na tupu ai, e le i fuafuaina e fai. Ua ou talanoa, talanoa ma ou moemiti, ua soloai lava tausaga ma ou lagona ai foi si au uo faifeau na fai mai, a, se Asiava, ia, na ona ta gaugau, ua ta matutua, ua ona o ta tino, ua ona o ta toto e le toe aoga taua i i, ae tatou talosia ia i le i fagau ma le gasoloa. Lou nofo ala ia lea ma le upu lena a si au uo faifeau. Ae na ou fesili la i lau fomai, lau fomai i Niu Sila. Fai mai lau tala a lau fomai ia te au. Felataai lau fesili i le fomai ma le fautuaga a si au uo. Ou fesili i le fomai, fai mai le fomai, ou te malamalama i le mea lena e te fai mai ai. A e fia alu e fai, na e saogalemu, alu e fai. I le taimi lena, masalo po o le 15 tausaga talu ai, 16. Ou sau loa i inei, ua ou alu atu la i Samoa i le masina na tea atu. Faafuaseia lava na ma feiloai ma se tasi foi o lo o faia le galuega, se uo lelei tele. Fai mai lana lui ia te au, sole maumau lou tino, e mafai ona ou avatua le laei ia te oe pe a e finagalo ai. Na ou akaaka lea. Ae na ou alu lava lea ma, ua, ia, ua, le aoga foi o nei mea o telefoni, e lelei foi le isi itu ae le lelei. Ua faatalutalua atu ai lava ma sua lea ia te au. Ia, o lea ua le taimi nei, e ala ona ou fai atu, o lea ua malolo lau galuega. Ou te naunau lava, ou te taa le, avatua le laei ia te oe pe a e finagalo ai. A o lea ua ou avanoa. E uma lelei lava mea ia ou te manao ai e avatu i lou laei pe a e finagalo ai. Ua atili ai na faatupu ou faapea, ia ailoga lava e kiga tele le mea, ai a na ona pei e sili ai le. Na ou alu faatagata matua i le galuega. O le tala a Sua, tiai mai lou tino, pau lava lena, a e mafaia le mea lena, faigofie ia. E te oogo loa e toe fiti mai le lama i fafo, faigata lea. Mea na e te faalogo atu ai i isi tufuga, pe a faapena, e te faalogo atu i le sasaga o le au i isi taimi. Ae a e tiai mai lou tino atoa, e taatia mai lea te au ke faasoasoa le ta galuega. Ia, ina ne i te i ua i ai se isi valaau, a o lau fesili, Seao, ioe, na ou naunau, pei ua ou faalogo ua atoa, ua atoa le vaega tau le tino o lau, o lou matai. Ae ou te iloa, tatou te iloa o le matai e le na o le pau lea. E sili atu ona faitaulia po o le a le ituaiga tagata e i ai oe, o a mea e te faia, o le mea sili lena ona taua ma faitaulia. Ia, o le taimi nei, sole, se na matuai ou lalona le kiga, na ou lalona le maini, ko le o le upu lena Seao agai te silafia, o le maini, a. Ae manatua foi o le au, o le taimi lava e sei ai le au, pau lava le taimi e maini ai o le taimi e palasi atu ai le au. Ae a aveese lava, ia ma solo ese le ausolo, e te faalogo atu lava i le malu foi lele. Ia vai le se mea foi lele, mea na ou te le ioe tele i le upu tiga, ae ou te ioe lava i le upu maini. E maini le au e le faigofie, aua leaga e tatau ona maini le tautua ma mea e te manao ai, e tau lea i le mea i le faanaunauga o le taunuuga lelei o mea ia e te faia i le maini. Ia, o le mea lena ou te faafetaia le Atua. Ae vaai uma lelei faatasi ai ma nei aso foi tapenaga a Sua. O e faamatala uma mai e Sua a latou workshops foi ia ma le soifua maloloina e taifia ea i le tausaga ma fai. O i ina ma ou vaai atu lava au ia i mea faigaluega, sole, ua matua manaia le tapenaga. O le uiga tumama ma le faamatalaga i mea e tapena e fai ai, e taua tele. Aua e iloa lelei e Sua e faatamala loa, e afaina loa le tagata taoto pe a faapea. Uma lelei ou alu le aso muamua ma o i le sami, ia, kuku aka ke laloga le fealasi, a la e manaia e leai se mea, na o le mainiini foi lele e le faapea. Uma o le aso soo ai, pau lava si o si mea na ou fiu ai, o le lē taoto i luga o se faamalu pe na masani ai, e taoto i le fala. Ioe, ia, o ua toe oo i aso na kaamata ai loka olaga na moe a le falepapa ma le ioe e toso asi pola vai foi lele o le mea e alu atu kaakaa i le po alu atu taoto ai ia o le mea lava lena. Ua ka toe oo la i ai. Ae ese le taua. Ia, na o le isi itu lelei o su'a na tausia le ia le pea se i tulou, o ia lava sa alu atu lava e mautinoa e, ia, aua o le mea lena na finagalo lava ia ou te nofo ai lava i o e fai, ina ia fai uma mea uma na manao ai ia e finagalo ai ia mo le tausiga o le pea ma ia, o le filemu e oo le taimi e te sau ai, e ua ua a ua ua uma ona tafi pau uma le paupau se i tulou o isi itu. Koe kasi koe lava o le vae mulimuli na i ai i ina sa tau eku laitiiti ai lava. Ae leai lava se eku foi lele ke le i leai ni mea foi na e fai. Aua o le tausi lava o le Tulafono o le tufuga e ese le manaia. Ia, e pei o le o lou o lou ou faalogo atu se ao. E i ai le upu foi lele le agaga faalogo atu pei ua taova i le masina. Ioe. Pe ua uma loa. O ka o ka o ka o ka. Manaia. Ua a ou vaai atu nei ia i latou e o pe a maea le tutuuga o le galuega, le laei a latou, i le siva fiafia, saasaa fiafia ma lagona. Ou te iloaina lelei, malamalama lelei i le lagona lena. E oo mai i le taimi nei, ia, ua na o le nofonofo lava ma matamata i ai i mamanu, ta te matamata i le uiga, faamatala mai foi e le tufuga le uiga o ia mea ma ia mea ma ia mamanu ma tapulu ma mea uma faapena, faapea, oh, manaia tele la. Ia, e le alofi po ma Vaipuaa, aua ke lua toe talanoa tele i le. Ou te le iloa e Vaipuaa, o le toeaina ia ai ua uma lona laei. A o Lofipo lava ia, ou te le toe fia talanoa ia Lofipo pe a talanoa i le mea lea o le malosi. Ia, manuia le faasoa. A o lata ita lea, faafetai i le susuga ia Sua Lafaele Talatonu Suluape. O le faiva o le ai, ua fai fai. Ia lea na ou text atu ai, Seao. Se ou te iloa ua tatou tigaina i nei mea o le tatau talu ai le faisua lea na taoto i gatai ane o le fale, masalo o i ina lea na faaletonu ai le mea lea. Ae manu faapenei na o teine lava la e fai mo latou le mea. Ia, ae ua ka fiafia. Pei foi lele ua E le o i ai se tatou valaau i le taimi lenei. Ia, na e tala le tatou laina Samoa le atunuu pele 377 1593 le numera. Valaau mai na e avanoa le tatou laina o lo o talitali atu foi ia tamalie o le atunuu ma le agaga faaaloalo. E le o i ai se valaau i le taimi nei ia Vaipuaa, Lofipo ma Seao ma Asiava. E sili ona taua vaeatu ia le saunoaga a Taito. Ia, o le tapuaiga i si ou aiga, si au fanau ma si ou toalua, aua o maua lava, ia, na malaga atu lava le matou aiga, ia, na faapena foi lea ona tuu i ai le malu a le tufuga e pei lava foi ona manaia e soaai ma paleni tusa ai, e lelei lava le foi uma mai ua uma uma vaega ia. E pei o itu ia, a si ou aiga, ia latou tapuaiga masina sa oo atu foi. Ia, e pei o le uiga lea ta te iloa ai e tapuaia se mea faapea. Ta fiafia faafetai lava i susuga ia Sua ma le faletua ia Melina, ia, ma si ona tinā ma le aiga foi, afioga i le alii tiakono sa matou faatasi ai. Ia, ua matagofie lava na aso ma, ae le i, ua uma, ta te le talitonu ua fai, ua taunuu, ona sa kamiki faapea ailoga ta te toe mafai. Ae te ua fai atu, o le manaia pe a, manaia, ou te iloa Lofipo ua tau tafefe i le, a Seao, e fefe i le ese le lago lelei o se, se laei o le toeaina lava, le toeaina faalaei faamanaia gofie. Ua foi paepae, paepae. Leaga e leaga ou fai atu e a nofo foi le laei le tino toeaina o Lofipo, e fe se fomu. E a ke leaga o le koki ngā le taumafai Lofipo po se mea o le 75 o ona tausaga ia ae ae ka loa lana kau ma lona laei. Ua tasau foi la o ta tilotilo i tupulaga. Niu Sila, i inei, e matautia. Tia le naunau o le tupulaga i le laei. A o soli. Ma ou te talitonu foi ia, vagana se tupulaga ia, po o se tagata e le mamafa ia te ia le taua. Ae ou te iloa, e ala ona naunau tupulaga o le taumafai e, atonu e vaivai le tautala i nisi taimi le gagana. A o se auala lea e avatu ai, pipii ai latou i lo latou tupuaga faa-Samoa. E ala i le tatau. Atonu mo nisi ta te faalogo atu lava e teva le saunoa ma le fetalai ma le tautala i le gagana ona na fananau i fafo. A o se vaega lea o lo latou naunau ia sosoo ma lo latou tupuaga faa-Samoa e ala i le laei. Ia ma ou te tapuai lava au e ese le manaia i so o se mea ta te vaai pe saasaa, pe sisiva, pe taalo, pe a, manaia ia te au. Ua ia ou fiafia au te mitamita foi au ia ua talaloga foi ia ona o taita foi ua tautau se vae ua ta le toe oo i na mea. Ua toe ta mai ia vae a ua tafo'i mai mai malae i ngā taimi. Te ao. Ia, ia le alii. Ke logo e le se tatou valaau. Ah. E le o i se valaau i le taimi nei, e le o e avanoa le laina Samoa, na avanoa le laina fia faasoa mai faamolemole, na avanoa le tatou laina. Te mai foi ae atu i le koiga matua aua na i ai ana upu na e. Ioe. Ae le i faamatalaina, tatou talitali ai le tatou valaau. Manaia le fetalaiga a Tuipea e faafeagai foi ma le lagitatau ma le faamoemoe sa i ai. Ia, malo lava onosai. Moni lelei lava e le faigofie pei lava o upu a toeaiina na Ia lava. O le taulealea lava e toa le loto. Na o le tagata e tele le loto, ia, e mafai ona faia. Ia, faafetai, malo, o le mea sili lena ua tau lau o lou faamoemoe. Ia, a lau fesili lea na aumai ia te au po o le mea ua ta sau pea. Ia, a o taimi tonu lava na ua maua au i le galuega. Oh, e, Ia, ma ou sue le mataupu silisili i le 1974. Ia, sa fai taga tatau i le matou aiga, fanau e toagane o lou tina, toafa tama. Ia, na toalima le elesi alii, a o le mea e le sogia, ia na tau sue lea o se isi. Fai mai le ia te au. Ia, fai mai lou tama, a e fia ola umi, ia, alu i le mea e tasi. Ae aua e te oleolea le alii. Ia lea e oo mai e ala i aso nei. Ia lea le i ai lava se mea o pipii i le paau vaeatu lau fetalaiga ma le tatou mafutaga i lenei afiafi ma le faafofogaaga a Samoa. Ma e lupe atu Vaipuana ua i ai le valaau faamolemole. Ia, manaia. Alofa. Tatou valaau. Atu i le paia foi o le faafaletui i lenei vaega o le afiafi. O lologo mai kai. Ia, o lea e maua atu lou siufofoga. Ia, o lea ua ou oso atu i luga o le tou kokalave, a lea vaavaai atu ia Tuipea, malo Tuipea, malo soifua manuia ma le latou ma lena foi ua e ola atu foi i na atunuu tele o Ausetalia. Ae na ou oso lea i luga o le Facebook ou amata atu i le faasoa foi a tamai ia Tuipea e ala foi i le lagi malosi. Ma maua mai o le Ia, e mataupu. Saunoa mai, saunoa mai, na e manino mai. O kua au le talanoa. O le uiga o lau ia valaau, ia e avatu foi se faamalo i le fetalaiga foi ia Tuipea ona o lea ua maua foi moega ona ua ua foi ona faaifo le lagi malosi e tusa ai foi o le laei o le atunuu. O le mea moni ia aua o lea foi faatoa tau tau i Samoa i le amataga o le tausaga lenei. Ae ko ka vaai i le lea lea o le tagata e ta lana fekau, e le o se mea faigofie. E te atu foi la taita ia faitai ia taita taga i mea faapea. Ia ona ka iloa ai foi le matagofie o le mea lea o le matai Samoa ae fai lana fua. E pei o le agaga la ia ke le iloa lelei po o le a le upu o talanoa i lenei itula. Ae ua oso lava lou toe fiafia i lau faalogologo atu foi i tofa ia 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 tasi foi ulakoa foi le tatou polokalame i la aso ua leva. Ia, e fiafiaga lena i lau ia, lou ia foi matai e le o foi na tala taita ia ua ka fiafia ua faalogo atu ua faaifo le lanumalosi e talaina ia Tuite. Ia malo toa, malo taliau. E le faia faigofie, a o le matagofie ia o le mea pe a uma nei lou laei. E te sau foi faatino tiute faafaleupolu, ia te ua atoa lelei ia. E mea o e mea o fulu o aua foi taimi e tutotoa ai i malae ia na foi lea nei atunuu i Ekalesia ua fai o foi vaega i Faamalo le tou polokalame matagofie. Ai lava. Leva i asiasi foi. Ia e pei o le mea lena ua oso e alo i valaua. E faamalo foi alaia ia Tutea. Ona e moni lelei. O le mea lenei o le taoga o le fekau e le e le ula se isi ae o le tiga e uma i lau ia na faitau Malie. Ia lava. O le tiga e uma, gaoga uma o le tiga o lea aso uma. O aga o le toeaina lea sa faatautolia foi le lagimalosia foi le ou te valavalava lelei ai leaga e aso lou pou laitiiti ia sa ou sulama i le toeaina lea. A o fai la taga tele ai tua i o i Salesatele i Falealii ona o lou aunty sa nonofo ma ma isi tulafalega tau i le toeaina lea o lau ia o ka vaai ai lava la ka lau gaue a faapea ia talosia ia e i se aso ae e taui le mafuafua ia ta te manao foi ta isi ae fai saka mea faapea ia ae faafetai i le Atua ua mafai ona faataunuuina foi. Ia e pei o le agaga lena valaau. Malo, faafetai. Malo, mai. Faafetai. Faafetai foi mo le tou polokalame e logologo pea ma apiti foi alo ma fanau o lo o togogia atunuu. Ia, manuia le tou polokalame alualu i lenei vaega o le afiafi. Alofa. Malo, faafetai. Ia, alofa. Manuia malologa o le afiafi. Ia, faasoifua ia. E le o i ai se valaau ma le agaga faaaloalo. Le, o le upu lea le sama tualagi. Ia. E, e pei e sau le upu mai le upu lea o le sama. Sama le kakau. Ia, lea sa pei sau ai faapena le upu sama tualagi, sama i tualagi. O le, o le uiga o le upu, o se faamoemoega ua taunuu. Le faauigaina lea o le upu, sama i tualagi. A o le mafuaaga na maua ai le upu, fai mai le faamaumauga, na mafua mai i le, i le meaola lea o le paa, po o le figota lea o le sami o le paa. A maua mai le paa ae ave faavela, fai mai le mau e saua loa le tino o le paa i le vevela o le afi, ona e vaaia loa lea ua amata ona samasama, samasama lona tino. Mai la o lena e sau ai le uiga o le upu lea, sama i tualagi, ua le sama foi lea pei o le pea e sama i lima, ia ae o lea e pei e sama mai le ea, e sama e sama tualagi. Ia pei o le uiga lena o faamaumauga o le, o le mafuaaga na maua ai le upu, sama tualagi. Ia, o. O le isi upu lea na avatu o le atumatagi. Ia, na tonu lava, na tautau mai lava i le upu le uiga, e atu i matagi. Ia, pei a tu tatou faamatala ia upu ia e lua o le atu toe matagi. Ia, e popole. Pe popole le taofi ua malosi le matagi. Ua le mautonu. Pei e faapena le uiga o le upu. O le atu matagi, ua le mautonu po ua popole. O lenei foi upu e mafua mai lava i galuega o lo o fuafua e fai, o lo o faatulaga, ma o le isi tulaga e i ai o lo o faaletonu le tau, ona o le matagi. Pei o le tasi lea uiga e mafua ai le upu o le atu matagi, o fuafua se galuega e fai, ae popole ona o le malosi o le matagi, ne i te i ua lavea se isi, pe pau ane se mea lavea ai se isi. Ia, o na afaina lea o le galuega. Ia, ona le mautonu lea o le faiga o le galuega ma le iu. Ia, ona ua afaina le aufaigaluega. Ia, pei o le uiga lena o le upu o le atu matagi. Ia, o lona faaaogaina, ia, e oo mai ia tatou a i ai loa se mea ua fafatuulu le mafaufau vaeatu ua le talafeagai, ia ua popole le taofi. Ua le mautonu po o le a le mea a fai, ua tele le mau faalavelave, ia ua leai ni mea e faia. Pei e faapena le uiga o lea foi upu. Ia, e tele lava ona uiga, e atulasi foi uiga o upu o Samoa, tasi le upu. Ia, ae mafai lava ona faaaoga e tagata i so o se mea e talafeagai ai lona faaaogaina. Ia, o le fesoasoani atu ia i upu ia e lua. O le upu lea na aumai ia Asiava Alofa le lago, ua lago tasi le vaa, o le a ea le upu? Ua se vaa e lalago. Ia, e matagi e tele le matou nuu. Matou nuu koekoe a tufuga uma a fauvaa ia le matou nuu. Aua foi leaga o le nuu e tutasi. O le auala lea sa omai ai i Fagaloa, ia sa sopo. Ae a oo la ina malaga mai i Apia, ia omai vaa taula i Falefa. Ia ona sue mai lea o pasi agai i Apia. Ae a oo ina omai ma uta mea maka po o ni uta kagapopo e aumai e fua, e tuusao mai lava malaga i Apia. E le omai toe faatalitali sue ni pasi, ae sili lava le tuusao mai. A faataoto la se fausaga a le vaa a le tufuga, ia e faataoto muamua lago. Lago foi lea e taoto ai le taele, ina ia sao lelei le faataotoga o le vaa. Aua ne i te i ua tuu atu i le sami e malifa i le isi pito. Aua a le lelei le faataotoga o lago ia, ia e maua i le mea na e tuu atu le vaa i le sami e fuli, e mafuli i le isi pito e le o lago faatasi. Na e pei e i ai le mea, le upu na o le vaa ua lalago faatasi. Ua lagatonu tusa ua taoto tonu i lona tulaga e tau ona fau ai. Ia, ona faapena lea ona manuia le taumafai o le tufuga. Ia, o le fesoasoani atu lea i le upu lea, Lofipo. Malo. E i ai nai upu ia a le toeaina, a Lofipo. Taia le tafao, taia le vaai, taia le faalogo. O le a tonu le uiga o le taia, pei e manaia pe a manino le taia. O le taia? Ia. Pei a foi le a e alu o oe o le tautai, a e tu i le taumua, e te taia i le peau, pe te taia i le galu. O le uiga lena o le upu. Ma e lasi foi uiga o le upu taia. Ma ku foi le upu Samoa e tasi le upu ae tele lasi ona uiga. Ia. Taia. O le faaaogaina la le alagaupu lea e tolu na ou avatua, na mafua mai le tuligasia Tagaloaalagi ma Malu. Lea na faailagi ai le alagaupu na, ua faailagi le tuligasia a le aiga sa Tagaloaalagi, Ona o le maemaea ma le toatamai o luga. A sa alalaga ai tagata i le upu lea, se vaaia, se vaai atu ia i le tuligasia a Tagaloaalagi ma Lu. Ia, o le mafuaaga ua alu ai le tuli a tagata i le mau sa le faamaumau. Fai mai e vaai atu tagata, ua fefefe. Fai o le faaaogaina o le auupega e lu, a o le vaai, ua matua feai le sau o le tamaloa. Faalogo foi o tagata i le sau o le matua matautia e le se tagata e solomuli. Pei la lea e faaaoga ai la e tagata faapea, oh sole, se le tioa alii. Se le sao o le tagata o le matua toa. O taia le tatou vaai i auupega ia e faaaoga mai. Ua taia le tatou faalogo i le leo o le tamaloa. Ia, pei o uiga na e mafua ai. Ia, ma isi foi uiga, e i ai foi le isi uiga o lona lua o le o le upu lea, lea ua taia e le valaau i luga o le laina taia e le faamolemole. Faalogo, taia e le vaai. Ia. Ia, saunoa mai. Ia, ua i le tatou valaau Vaipoa. Lelei. Talofa. Talofa le valaau ai suafa. O Vaaulu e Telefoni. O, talofa. Talofa Vaaulu. Ia, malo le soifua, malo foi mo le polokalame i lenei afiafi. Ia, faamalo foi i lau fetalaiga i le matua mo le lagitau, malo le onosai, malo le taliau. Tai lava. Ia, o le na o nai mea ia se faasoa toe faaaoga ai le tatou taimi. Ia, o lelei. O le upu lea na aumai o le malu le, malu le fa ma le ologiu. Ia. Ia, o malu le fa ma le olofa ma le ologiu. Ou te le maua se olofa, aua o le olofa ia o le maota o Tuaopepe, a o le pau le mea lea ou te iloa ua malu le fa ma le ologiu. Malu le fa le ologiu. Ia, o se maomaga foi lele ua ola lauusiusi ma femaluai i fa talo. Ia ma le toganiu muli foi lele ua malu ai le palapala i le lauusiusi o le ola o olaola tetele launiu. A. E pei lava o le, e leai se ma le isi foi ua malu le tauafiafi. A. Ia ma e faaaoga foi la ia le upu lea ua malu le fa ma le ologiu e faatulou ai i se maota tapuai foi lele o la e fai ai se maliu. A. Ia, a o le isi la mau i le malu le fa ma le ologiu, o le taaloga foi lele o le veloga. Aua fai mai o le taaloga lea e faaaoga ai le oganiu. Ia na, na tusi ai lea o le lio foi lele lapotopoto, pei o le taaloga foi o le dart lea e taatele nei. Fai mai la o le lio na e tau o le fa. A tau fai velo la tao ae tu uma i totonu o le fa lea, ia na fai mai loa lea ua malu le fa. A. Ae a tutū tao ae alu atu le tao mulimuli toulu ai isi tao ia lea e mau le fa, ia ona fai mai lea ua taate le fa. A. Ia, pei o se fesoasoani atu lena i lena upu, a o le tefa le tauala. O se Tefa le tauala. Ia, o se mataupu e faigata sa liliu i ai le tofa ma le moe, ia ua alu alu ai o aga matala le taofi, ona ua finagalo malilie i se i le mea ua i ai le mataupu lea. E pei lava o le upu foi lele ua matala ia Sega le tofa, a, po ua matala ia Titia Kalaga tapu Punialavaa i le tofa ma le moe, a. Pe kai faapena le faaaogaina o upu ia e lua. A o le kai o le tafao a se toeaina o Vaipu'a, ia o mea lava ia o la e i tua i Fagaloa. E tala foi lele ia Tagaloaalagi ma ma ai foi lea o le toeaina. Le na pa lu, a. Ina ua ika, ina ua tokamai lu ua satia lana pamoa. Ia na la galo i le fasi a lu, a. Ia pei la fai mai ua te'i le vaai o le, o le tai lava lea fai mai o le te'i, ua te'i le vaai a Tagaloa i le, i le fasi a Lu. Ua matau, e matautia le fasi a Lu ua, ua ū atu lea na solosolo ai lava le aiga Sa Tagaloaalagi, a. E i ai ma le isi upuga le ua tulaga vaetasi le aiga Sa Tagaloaalagi ina ua alu le solaaga lea. Ia pei o le faasoa atu lena ae faafetai mo le avanoa. Manuia le polokalame, faafetai foi ua vaai atu i o outou toeaiina. Ia faafetai. Ia, tai Vaaulu. Tai Vaaulu. Malo le faasoa. Mai se tatou valaau ua i luga o le laina. Talofa lau Afioga i le Matua Taulagi. Faafetai. Talofa lava. Alo lama. Talofa Doctor. Malo lava le galulue i lenei po ona o le atinaeina foi o tu ma aga faa-Samoa. Ia, leai o lea ou te fia fesili atu. Faafetai le Atua lou faamanatu mai pea. Fia fesili atu ia si toeaina lena na tala na tatau ia i Ausetalia. Te ke ofo i lou toe o le ngā mea i faigata. O au na ou tā i le 62. Uma loa ona tā lau tatau ae sisi loa ma le fua, ou sau loa le vaa lalo o le matua lau mai ai tagata mai Samoa. Ia, ou fai atu alii o lea ua toe alu si toeaina lena e tā lana tatau. E lelei pe faigofie? Faigata, faigata tele lava le mea. Ia e le afaina. Tu ma aga le atunuu, ia e tatau lava ona tatou maua uma lea vaega. Faafetai atu Aiko. Ai. Ia pau lena o le mea na ou fia fesoasoani atu ai i si toeaina lena mai Ausetalia. Te lou ke ofo i lou toali ma lou onosai koe tā o lena mea. Faamalosi ai isi ona tausi lena na ala ai ona tā le toeaina. Ioe, a o le mea ia ua sau lava le matua. Ia ma kau i le fale o Samoa ua matua se toeaina. A o lea, a o lea ua foi, ua toe oo i lea tulaga o ka o e ka fefe. Ia. Lelei Magele, manuia le Faafetai Magele. Ia manuia lava le polokalame lenei po, faafetai o lea faalogologo atu lava foi i lau polokalame. Ia, ia, faasoifua ia lenei afiafi. Ua Magele. Ia, manuia le afiafi. Na avanoa le tatou laina faafofoga mai le malu o le tatou atunuu ma le agaga faaaloalo. Na avanoa e le o toe uma foi se tatou taimi, a na avanoa le laina 377 1593 le numera, na ua manino ia tatou upu e pei ona fetalai foi ma saunoa atu i ai tamalii o le atunuu, ia fai mai sau faasoa, ia lea o le a toe lafo i le latou foi peno i lenei taimi, ia e talatalanoa ai ma le agaga faaaloalo. E o upu ia e lua ua, lea foi sa mai o se ao foi e oo mai le upu lea, aua le tee le uluga, a. E kai uiga tutusa ma le upu lea o le atu matagi, a, aua le atu matagi lou finagalo, aua le tee le uluga i lou finagalo. E sao. Aua lea o le faamalamalamaga, aua le popole, a ka popole ua le mautonu. Ae masani ona ta faalogo i fonotaga foi ia aemaise o ekalesia ma faalapotopotoga. Se mataupu foi lea o la e faamalamalama pe ua tau popole ai le taitai. E ao faapea foi lea o toeaiina matutua foi lea, aua le atu matagi lou finagalo. A, aua foi ne i tee le uluga i lou finagalo pe sao lea. Sau lea tilotilo ma sau faalogo. Alofa po ma le Ae agaga faasoa. faaaloalo. Ia, o lea ua i ai le tatou valaau. Faamolemole. Talofa le valaau. Lava, malo soifua i mamalu ni afiafi mo polokalame matagofie o lou igoa Teresa. Teresa, ia. Ma ia malo la faatoa ou maua atu tou polokalame ina ua tau faaiuiu le le faamatalaga o le asiava. Ia. E ua ou toe manatua ai lea o le fesili na ou fia maua ai se tali ma ou fesili ai i nai isi tagata ae paga lea ou te iloa e latou te le i iloa foi le tali o lau fesili. E tasi lava la le tagata na ou o lou stepfather ua maliu. Ae na ou fesili la i le toeaina i lou fia malamalama po o le a le mea e tatau ai ona fai le soa pe a tā le tagata. O le a le mea e toalua ai ia tagata. Ae ou te faamalie atu foi pe a faapea ua uma ona tou talanoaina le lau mataupu ona o lea faatoa ou maua atu le tou faasalalauga faamalie atu ai. Ae E le. o le faigofie Manaia, atu le fesili manaia lou lena. finagalo Teresa, ia e lafo atu i le, ia aua e te silafia Teresa, o le fetalaiga ia Seao o le Malo, ia ua maea ona laei, ia o le fetalaiga a le tama matua ia Tuipea, ia o lea faatoa maea le lagimalofia e le toeaina. O lau fesili la, o le a e fesili sao lava i le aualii ia e toalua. O le fesili la Teresa, o le a le mea e mafua ai ona soa? Manaia fesili. Manaia foi aua o lea ua tatou talanoa leaga o lea ua sa tatou faasoa ai. Ae manaia le fesili a si tinā lea o Teresa. Teresa, e faafofoga mai o lea o le a tali atu ia le au kakau lea ae ma tapuai ma Vaipuaa. Ia faafetai lava. O au aliga o lau puke lau ka. Ia o le fesili a si tinā, o le a le mafuaaga e mafua ai ona soa? Ia, ona o le mau lea faafalealupo, ona o le masaga na aumai ma le atoau. Ia, o fea la e ave i ai le atoau e ta ai, e tatau ona soa, leaga e lua kege na aumai ma le ma le atoau. Ia, lea foi faapea e maua ai le faatautai lua o auvaa. Ia, o le ala foi lea e leai ona e vaai i le vaa lea e fai ai le tautua e magalua. E vaai i luga o le pea e faapea. E ova i luma le isi ae pei e kaokaotua atu le isi. Ia, o le mau lava lena faafalealupo ona o le vaa o le masaga. Ia, le ava ma le faaaloalo. Okay, faafetai lava. Faafetai lava ma le, mo le a foi faamalamalamaina ma le taliina o lau fesili. Ae, e a foi, e sili pea ona se i tau atu pea ma le tali a lau stepfather lea e e manaia foi ia e ta te faasoa ai ma velo aso ai ma atonu foi o faapena foi finagalo i tagata ae faafetai lava o au ia ua ou lava a ma malie lou loto i le taliga o lau fesili ae na ona o le tali la lau stepfather na fai mai ia te au. Fai mai ua fai mai ia o mea faapisinisi i le vaitaimi lenei ia o le mea ia e kasi ia e kau le suea fua sau se tagata e te lua o. Ia o au la ua ua ou kau me ia foi ngale ua e o le koiinga e o le koiinga o le ia o le sao foi e le aiga o le laitu. Ia ae ua ua faapea ia ngou sawala ia lea pe ia okay lea ua e mau eseese tagata ae ua ou fiafia la ua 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 mauaga atua loa le tou polokalame ae fai ae talanoa loa i le mataupu lea ua ou faapea ai loa oi ia o le nofoaga tonu lava la lea e maua ai lau le tali o lau fesili lea. Ia faafetai tele lava mo le avanoa. Ai lava. Ia okay, faasoifua. Manaia. Faafetai Teresa mo le fesili, a ua faatupu manatu foi. O le isi tatou valaau faamolemole. Ia, Teresa, manaia lau fesili. Ae o le E o koe o mai Magele. Ia, tali Magele fesili. O le tala a le tufuga lea na taga ma ia au. Ia. Mai Siumu, e aiga i ai lou tuaa lou tamā mai Siumu. Tala i ngai Sinamoga i ka fakafakatoga o le mea lea loi moamoa ma sau togo i Sinamoga. Kae na fai atu lea i ai o lou tamā. La le mea lea e tae le pea a le alii lea o le fia tala na tau. Ae o le tali a le tufuga, e tatau ona sogia, faasogia. A loiga a le faasogiaga, pe tigaina le tagata lea e ta le pea. Masalo o le mea tonu lava lena lea na ala ai ona faasogia. Ia, e uma ona omai lea o le isi aualii mai Fagaloa i le vaa fogoti. Matou tata ai e toafa matou, ta e le tamaloa lea, fuga lea mai Siumu. Ia, ae e uma ta le isi toalua i le isi aso, ta le isi toalua i le isi aso. Ia, ae o le tulaga lena o le mea, o le mea lea ou te vaai ai i lau tufuga, e faasogia. Lona a le faasogiaga le mea, pe tigaina le tagata lea e ta. O lau lena fesoasoani atu i le mea, ae le ia tailo i ai po o ai na i ai. E iloa lelei lava e Asiava na na tamulimuli nei lana tasau. Ai lava. Ia, ua lelei taito, Magele. lau Afioga. A Magele. Ia, ua lelei, faalogologo atu. Ia, faasoifua ia. Ia, soifua. Le isi tatou valaau ma le faaaloalo. Tai lava, malo le pale mai, maua le avanoa. Oi, suafa, faamolemole. Kalo le telefoni faamolemole le Kalo. Ia. E manaia le faasoa o lenei afiafi. E na ona avatu lava o se vaivaiga i le upu foi lena tau amata mai, aua ne i tee le uluga. Ia, aua le tee le uluga. Ia. Ia. I lou lava ia vaivai i ai, o le upu lea e pei e ave i se tofa se tamalii, o ulatoa foi. E eseese ai la ma le upu foi lele faapea, aua le atu matagi. O le atu matagi ia, ia e mafai lava ona faaaoga lava so o se isi lava e i ai sona finagalo po o se faautautaga foi. A o lou lava ia manatu, a tee le uluga, pei o faauluuluga ia o nuu ma afioaga o tamalii i maualuluga. A tee la le uluga pei e foliga mai e faamalulu ai ia aua ne i i pe ia foi taualuga o manu o se finagalo po o se o se tamalii po o se tulatoa foi o se afioaga. I lou lea manatu vaivai i ai. Ia, se tali puupuu foi fesoasoani a Fulutuafafine o Teresa, ia na e taua maua mai foi e Dr. Magele se isi itu, i lou vaivai i ai ala na fai le soa ina ia malolo ai le isi tagata, ae ta le isi tagata, e tulita le isi tagata, aua leaga e le mafai ona fai uma toatasi le galuega i le aso atoa. O taoto pea le tagata toatasi, e tatau ona malolo ae ta le isi, ina ia faapena. Ia, o le isi foi mea, o aso na avatu ai le tatau i Samoa, na e silafia uma e Samoa, o taimi o taasaualii o le atunuu. Ae a uma ona ta, e tatau lava ona oso miki tulou le faafofogaaga e savali. Ia e le mafai ona alu na o se toatasi na o se soga miki toatasi i savali. A faapea e ta, e tatau ona le o ma lona atalii pe o ma lona toalua e savali. O le ala la lena e ala ai ona fai soa pea, ina ia aua e o ala ua e savavali foi e faamalosi o la tino i le taimi o la e fai le galuega, se i oo ina maea. Ia o se isi itu lena na ala ai ona taumafai e faasoa le faiga o le galuega ina ia malolo le isi ae ta le isi, ia a oo foi i le taimi e faasavali ai e faapena foi. Ia o lou lena ia manatu vaivai i ai i le faasoa. Ae faamalo Asiava, faamalo le taliau, faamalo le onosai. Aua e manatu atu i le tele foi o taimi sa fai mai ai le polokalame mai la aso a talanoa loa i le tatau, ia tele lava ina faasoa faasoa e pei e tau faasoa matamuli lau faasoa i lea tulaga, ia e iu lava ina alu alu ae faapea mai, ia e manaia lava le fetalai mai o tulafale ua fai la tatau, ia a na la ua i luga o le maea, faamalo lava le onosai. Ia o lau lea faasoa atu i lenei afiafi, faamanuia le Atua i le tou polokalame matagofie. Ia, taita, tai faasoa. E i ai lou, e i ai lou manatu. Toe valaau mulimuli lava faamolemole vaeane le fetalaiga Asiava. Ia. Saunoa mai, talofa. Malo soifua, talofa. Taitu. Ia. Talofa, Sua. Ai. So se fa le polokalame ma koe a Vaipua, ia faapea foi le alo le sao. Ia malo lava le taoto. Pipea. Ia, faafetai foi i le tapuaiga a le polokalame au o faalogologo foi na ua ua laei laei o le atunuu. Ia, i le upu lea e taua o le tafiago o le O le ano e tafia. O le ano e tafia. Ia, O le ano e tafia. O le ano. E le ia pei foi o lo makutu foi le faifē tulou lava. Pe na le o tau faalogo pe mafua mai foi pe o na e nofo ai fee e susue ala i lo matua ia ano foi na e nofo ai fee. E tau la le mea na o le ano foi na ia aku la ua leai ia o le uiga e le o i ai ni fee i na i na ano. Pei o le tasi na upu e faaaoga e lou matua i le faiva lea o le latou faiva faifee. Ia talitonu lava ua ua fai atu soituiaga ia ia upu uma o tatou. O le vaiaso lea na tea pe ua matua foi sa i ai le faitau lea i le le upu foi lea o le anu i lagi a. Ia, anu i lagi. Ia, o lea na aumai le faamalamalamaga faapea o kulou lava foi le aua le le anu i le matagi aua e toe a toe foi mai lava le Ia, matagi. toe foi mai lava. Ae, ia, ua manatua foi i ai toeaiina ua a oo loa ina silia ia toeaiina ua mai ua matutua. Ia ae maua i le mea lea o le tale soo vaeatu lava foi. Ia e faapea lona oe e faamanogi mai le anu o le toeaina. Ia, po o se kiniapa i aso nei, ia pe o loa po o a ni mea na i ai i aso ia anamua. Ia e tau ai lau kipolo me faapena e faamanogi ai le anu o le toeaina aua foi le po ma ia aua i le ao ia ia ta le anu. Ae e i se mea na mafua ai le au po o le anu i lagi. E le isi tau mau i ai lea mea. O e lau finagalo o Vaipoa, a pe lea sa le upu foi lea sa faasoa mai ai le toeaina i le, ua ou le iloa po o le o le 2 ea 3 vaiaso talu ai. O le a le upu? Anu i lagi. O le anu i lagi. Ia. Ia. O le pei e lua vaega o le upu, faamatalaga o le upu. Aua e te anu i lagi aua a e feanu ia, e lua uiga o le upu, e lua upu, o le anu i lagi ma le anu i matagi. O lou anu i le lagi, o la e te anu agai i le lagi, o la e te tufeanu i luga i le lagi. A o lou anu i le taimi la e sau ai le matagi, fai mai aua e te anu i matagi aua e toe omai uma, e sau lava le matagi ma toe omai uma ia, ia tulou lava lou faaua ma toe pasasa i ou maka. Lea na fai mai, aua e te anu i matagi, aua foi e te anu i lagi, leaga o le lagi la e afio ai le Alii. Ia, tali atu lea ma le faaaloalo Meapi. Ia, faafetai lava mo le tali maea. Ae o talitonu e i ai le mau faapea o le o le na mafua o le taua muamua a le atunuu na mafua mai ai le upu lea. O? E taua lea, ia, ia taua foi lea ia Papatea ma Pulotu. Tasi la mau faapea na amata na mafua mai ai le upu lea o le anu i lagi. Ia, taatia atu pea i le. Ia ona o le a foi faapea o le fanau a Pulotu na o e tafafao i ai i Papatea, ia ae fasi mai ai i ina ia Teiolagi ma lona tuagane. Ia sa mea na fai e tagata i ai tulou au e sa tufeanu i ai ma anu ia ia na mo le upu ua tufeanu ia lagi ia po o le anu ia anu i lagi. Ia ona mai loa lea ia, o atu ia e nuu ia e i ai le mea ua tupu i le tafafao o lau vaega lea. Ia ona lea faapea ka sii mai lea o le taua, ia o le taua pei na foi faapea le atunuu o le taua muamua na, ia na sa ala ai na maua le ia le upu na o le anu i lagi, ia aemaise lava ma upu e tele foi na le i ai ia le taua na na mafua ai ia le upu na, ia pei na faapea na. Ia ua taua na faapea o toeaiina o Elo na na taitaia fesoasoani ai le toeaina o Salevao. Ia, o ia faafetai mo lou avanoa, malo lava le tauatai i lau tou polokalame e faaauau atu pea. Gau manaia ma upu uma lava Malo, faafetai Mapsua. Ia. Ai faasoa mai Mapsua, manuia foi malologa o le afiafi. Ia manuia le afiafi. Ia, soifua ia. Soifua. Malau mulimuli. Ia, malo soifua. Ia, saunoa ia. Ia. O koe valaau faamolemole kai ko Vaulu. Ia, Vaulu, Ia. saunoa ia. Le o koe valaau ku ongo langa koe fesili mai se koʻiga ga le lagulagi. Ia. Aua gae sa'o gae magaia lana faamatalaga o gae sa'o talaga i le moku foi lele o Papakea. A. O ua ina agaga i ai tama ia o Ukumo'u ma Ukumā. O le sauga la o le teine o lagi e tafitiga o le Tuipolotu, e sau e kae, e sau e faamalu. Ia e sau o la i luga o le fekau ia tama ia e toalua o Ukumo'u ma Ukumā. O ina la fai mai na avatu foi le afiafi sa tuufeagu ai loa le aualii e le teine. Ia na toe foi lea o le teine ua tagi i lona tama ma faamatala i ai le mea a le aualii ia ua fai. Lea la na sii tau mai loa ia le motu o Pulotu. Omai loa tafasi uma ma ia lea na iu lava na goto le motu lea i lalo e le i toe e le o toe vaaia. Ae sau loa le solaaga a tama ia, a aumai ae te i ua tuliloa mai e la matua. Ia, fai mai la e oo mai loa tama i gatai tonu lava o Lotoanuu, ia ae liu maa loa i ina, ae i Utumo'u ma Utumā. Ae vaai mai la matua i gatai o o Fagalii, ua liu maa atu le la fanau, o matua o o Ulu ma ma Lauakea, ma Lauakea pea o igoa o matua. Vaai mai la matua o tamaiti, ua liu maa atu, ua liu maa le la fanau i gatai o o Lotoanuu ma Solosolo. Ia na gafa mai na liu maa ai foi ma le ugaalii i ga i gatai o Fagalii, na i ai le maa tulua. A, ia o le isi mau na, ae avatu e faalautele ai le le polokalame. Ia ae manaia faasoa a si toeaina na fakauma atu. A o le tee le uluga, Manaia o si upu lea, aua e tele manatua foi e tele tagata e faaaoga le upu foi lele, ia, aua foi ne i te aua foi ne i tetega i lou finagalo se tala a lou atalii, a. O ke le faaaoga la le tetega, ae faaaoga i ai le mea lea. Ia aua foi ne i tea le uluga i lau tofa ona o se tala a lou atalii ua fai atu. A, faapena lou faaaoga ou te le, e pe sui i ina, a. Ia pei o le toe lautu lea e faaaoga ai le tatou taimi lea totoe, ae manuia le afiafi. Malu. Ia faafetai. Malo, faafetai. Malo, faafetai Luatua. Pei o lou laloga lena i le... O, ua uma ea le tatou taimi po ua... Ia na ua lafo atu e faamaea mai le polokalame faamolemole Asiava Vaipua faamolemole. Maia lou finagalo ma faamaea mai le tatou polokalame. Ia, o lou laloga lena na tau avatu i le i le upu ngā aua le aua le te teea le le uluga. Pei ou te iloa e au o le upu e faauiga lava i le tofa i tamalii o le nuu. Aua o le tala e pei sa faaaoga i le taimi na tetee ai Satuala i le finagalo o le toeaina o Muagututia e see ane lona atalii o Tupua Fuiavai, o Fuiavailili lona atalii fai e la te soo ae tautua lona atalii moi o Fepuleai. Pei o le, o le, o le mea lena na tetee ai le aiga Satuala. Ia afai o i ina na maua ai le, o se isi lena vaega na ma whanau mai ai le upu ua talafeagai. Ua au te iloa e au, o le teega o le uluga, o le tee le, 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 a tetee le uluga o lona uiga ua, ua le, ua le talia e le tofa i tamalii o le nuu se, se mataupu. Ia ma o le mea lea a tee le uluga, e le se mea faigofie. Lona uiga e tau atu ai e, e, e le o faigofie i le tofa i tamalii po o tupu o ma tamalii o le nuu ia le mataupu o lo o tau iloilo. Ona faaaoga loa lea o le upu lea o le teega o le uluga, aua o le uluga, o faauluuluga ia o le nuu. A o le mea o le, le isi upu lena i ai, ia, e, e, o le atumatagi e le, e le, e māmā o se upu e mafai ona faaaoga lautele. A o le teega o le uluga ia, a teega le uluga i le Malo, lona uiga o uluulu, o faauluuluga o le Malo, a tetee le uluga i le afioaga, ia, o, o, o tupu o le nuu. A tetee le uluga i aiga, o lona uiga o aiga, o aiga tupu o Samoa ua, ua le o fiafia i se faaiuga ma se mea o tulai mai. Ai o lau lea tilotilo i le taua e, e fai si maoae o le upu lea i lona faaaogaina e le soona faaaogaina i, i le vaega numera 2 po o le numera 3 o le saofaiga a Samoa. O le numera 1 a Samoa e, ou te iloa e ave i ai le upu lea, lona uiga o, o saofaiga mamalu lena maualuga a se nuu. Ia, o laka ika lena toe faasoa atu i lenei afiafi ae faafetai lava mo le tatou mataupu. Lofipoga toe teel mai lau kema a Lofipo nai le o maua mai faamolemole. E le o maua la? Ia, faamolemole. Pe a ua teni le mea nga e ola mai e le kuka o le afiafi. Pe ua vave ka pe mai lai kiki lai kua. A ua fia malolo. Ogasai mai lea ua uma. Soi soi. Malo Siava. Malo lava. Vaipua. Malo lava. Ia, faauma maia, lafo atu ia le tatou polokalame i lenei afiafi. Malo lava le lavapapale aemaise foi le talatala i lenei po. Faafetai. Ia, lafo atu ia Kuitea ma Vaipua e faauma mai le tatou polokalame. Ia, e fetalai maia le toeaina matua. Ia, sa manatu lava e faaiu mai e oe o lea na e amatamea o lou uluai taeao lea i le tatou saofaiga. O lea ua e laei, laei o lea ua atoa tino o le tama pei o ia upu. A ou faalogo i aso ia i le isi maliu ua fai, ia, fai mai le manaia le lauga, ae te i fai mai le toeaina la e tu mai le aiga, manaia lau lauga ae faalavelave e te le i laei. A e laei loa ua atoa mea uma. Ia lona uiga Tuipe'a. Ia ua leai se isi mea o e tala atu o lea ua atoa mea uma, malo, faafetai. Ia ae faauma mai pea lou aso manaia. Oh, tai. Ia. Logo lava le tuli i le tātā e pei o le faiva o Malofie. Ua tatou fesagisagiai foi i lenei afiafi, ia, ona ua pale foi le faafofoga a Samoa i le faasoa faatamalii, faatupu a le atunuu, ia, ma so tatou vaivaiga foi le tatou polokalame o le Vafilifili. Mai malu ave i fale i finagalo ma lau faafofoga, a sala se leo o le Vafilifili, ia, lafo i nuu le aina, a o le talitonuga, o ai lava e aoga i ai le polokalame o le Vafilifili, ia o le viiga tele lena o le Atua. Ae faafetai tele Samoa mo le faasoa faatamalii i lenei afiafi i tupu ma tamalii ma ponaoo na faisao e oo lava i le itupa o tamaitai, ia na faisao le tatou polokalame lenei afiafi, ia momoli tele atu le faafetai. Ia o alofaaga, ia aua ne i afea se tu o le ala i lo outou soifua ma le ola, tatou toe fetapa'i le vaiaso a sau, ae mo le po nei, faatofa soifua Samoa. Soifua ia.